Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz nak tanya. Ya, Saya dengar ulang ustaznya tu. Semua pun takdir Ustaz. sorry. Baik ke yang Ustaz ajar tu, takdir tu. Baik ke tak baik ke takdir. Semua dah takdir dari Allah. Takdir dalam arti kata semua berlaku atas kehendak Allah. Tetapi apa yang Allah kehendaki berlaku atas kita bergantung pada pilihan kita. Oh. Okay. Saya kenyang itu takdir Allah karena saya pilih. Bila saya makan, saya kenyang, itu takdir Allah. Bila saya tak makan dan saya lapar, itu pun takdir Allah. Nah, itu yang confused tu Ustaz. Apa pula susahnya? Karena segala sesuatu tidak ada yang berlaku melainkan kerana kehendak Allah. Kan begitu? Ya. Tidak ada sesuatu yang berlaku bukan kehendak Allah. Tidak ada. Quran kata bahkan luruhnya sehelai daun kering pun Allah yang menghendaki. Di mana, apa sebabnya, berapa kelajuan daun itu melayang-layang, nanti bila jatuh ke bumi, membujur ke mana, mengiring ke pusing. Itu semua kehendak Allah. Denyutan jantung saya kehendak Allah. Kedipan mata saya kehendak Allah. Tetapi itu Allah akan kehendaki sesuai dengan apa yang kita pilih. Pilih. Hanya saja ada takdir Allah yang berlaku atas diri kita yang kita tidak punya pilihan sama sekali. Okay. Kita tidak punya pilihan sama sekali. Ya, contohnya muka saya seperti ini, itu bukan pilihan saya. Tangan saya 2, itu bukan pilihan. Itu 100% kehendak Allah. Siang jadi malam, malam jadi siang, itu bukan pilihan kita. Ini takdir yang segini, takdir mubrom, ya, dan kita tidak diberi pilihan. Tetapi jangan khawatir, takdir mubrom yang kita tak ada pilihan, tidak ada pertanggungjawaban sama sekali. Kita tak ada bertanggungjawaban. Tak ada. Saya lahir sebagai lelaki, kan? Adik saya lahir sebagai perempuan, itu 100% kehendak Allah, bukan kehendak saya, bukan kehendak ibu saya. Sebab itu saya tidak akan ditanya oleh Allah nanti di akhirat, kenapa kamu sebagai lelaki? Tak ada pertanyaan. Kenapa kamu jadi perempuan? Sedangkan dulu mak kamu menghendaki laki. Tak ada pertanyaan. Takdir yang kita dipertanyakan itu bila ia berlaku atas pilihan dan permintaan kita. Orang buat, Allah suruh solat, katalah, suruh beriman. Kan? Allah suruh beriman, lalu kita diberi pilihan. Allah suruh solat, lalu kita diberi pilihan. Bila kita memilih solat, dan kita berdiri, rukuk, itu pilihan kita. Dan itu takdir Allah. Itu takdir Allah. Ada orang suruh solat dan dia tidak mau solat, itu pun takdir Allah. Allah yang menciptakannya. Tetapi kita diberi pilihan. Mungkin yang bingung, kalau itu semua takdir Allah, kenapa kita disoal? Gitu ya. Oke. Contoh yang mudah lah. Bila jamaah katalah nak buat renovation rumah, buat renovation rumah,
Kesokan dapur ke apa mana. Kita buat plan itu, plan ini, bla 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 semualah. Karena rumahnya itu yang lain daripada yang lain lah. Buat renovation dapur, buat extension dapur, lalu bangunan dapur itu menjulur ke atas jalan raya. Karena itu plan dia macam tu. Itu pilihan kita sebagai tuan rumah. Itu pilihan kita. Lalu kita serahkanlah kepada kontraktor. Kontraktor yakni buat apa yang kita pilih kan. Yang penting dia duit. Baik, katakanlah nanti kalaulah rumah kita, dapur kita menjuluk atas jalan raya itu, dia anggap salah, lalu didenda atau dihukum. Agak-agak yang dihukum, yang masuk penjara, kita yang menyuruhnya atau yang buat tu. Kita lah. Kenapa kita? Kenapa kita yang punya pilihan, betul? Ya, jadi itu pilihan itulah yang Masya Allah yang akan menentukan orang masuk neraka atau surga itu pilihan itu. Orang yang memilih jalan ke neraka, Allah tunjukkan ini jalan ke neraka. Lalu orang tu pilih jalan ke neraka. Ya Allah masukkan neraka. Dan orang masuk neraka itu takdir mana apa yang Allah kehendaki. Apa yang Allah kehendaki bagi orang itu neraka. Sebab orang itu minta neraka. Ya Allah. Orang yang milih masuk surga, kan? Milih masuk surga, Allah pun bagi dia surga. Dan orang masuk surga itu yakni takdir Allah. Karena apa? Orang itu minta surga. Jadi kedua-dua itu takdir. Hanya masalahnya kita ini seringkali salah. Contohnya, bila senang dia kata usahanya. Karena dia rajin. Karena dia berhati-hati. Tapi bila susah, bila sakit, bila terjatuh, takdir. Ini kesilapan yang besar sekali tu. Wahas senang susah itu kehendak Allah, berlaku atas takdir Allah, berlaku atas kehendaknya sesuai dengan pilihan kita. Gitu ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala akan memberikan takdirnya kepada kita sesuai dengan apa yang kita pilih. Gitulah. Jadi dia pilih. Jadi kalaulah sebab kita ni hanya mampu, kita ni hanya diberi pilihan untuk buat. Hasilnya itu Allah yang menentukan. Betul ya? Menentukan. Dan kemampuan kita berbuat itu pun kehendak Allah juga. Sebab kalau Allah tak gerakkan tangan kita, kita tak bergerak. Betul kan? Kita nak solat umpamanya. Kita solat. Allah suruh solat, lalu ya Allah, ya kami solat ya Allah. Dan kami ada keinginan untuk solat. Lalu Allah kata, oh, jadi awak pilih solat. Ya, ya Allah. Dan kami masalahnya, ya Allah, kami tak ada kemampuan untuk solat. Nak berdiri tak boleh, nak itu tak boleh. Lalu Allah, oh tak apa, kalau itu aku kehendaki kamu punya kemampuan untuk berdiri. Kita pun berdiri dah. Kemampuan kita berdiri itu pun kehendak Allah. Allah yang bagi kemampuan. Tanpa kemampuan yang Allah berikan, kita berdiri. Itu yang kita pelajari dahulu tentang la haula wala quwata illa billah. Betul kan? Kemudian selepas kita berjaya solat, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Dan karena kita ingin solat, milih untuk solat, dan Allah beri kita kemampuan solat, alhamdulillah itu takdir Allah. Kita dapat pahala. Coba kalau kita fikir betul, sebetulnya apa modal kita sehingga kita boleh solat? Coba. Apa agian modal kita sehingga kita mampu solat? Doa lah modal. Apa modal dia? Modal kalau ibarat orang nak niaga kena modal kan? Untung-untung. Apa agaknya? Ilmu. Niat. Sehingga kita boleh berdiri, kita boleh Allahu Akbar, kita boleh rukuk, kita boleh baca, kita boleh ingat,
Kita boleh sujud, kita boleh tengok kanan, Assalamualaikum, tengok kiri. Sehingga kita berjaya. Jadi untuk menjayakan tu apa sebenarnya modal kita sehingga kita mampu melakukan semua. Energi. Semuanya kerana Allah. Semua Energi. diberikan Allah. Tak modal kita yang kita punya ada apa dah. Doa. Energi. Usaha kita lah, Ustaz. Doa kita. Usaha. Energi. Ya. Energi, Ya. Bagi. energi lagi, Doa. Doa lah. doa, Bila doa. lagi, Attitude. tu lagi. Oh, ini maknanya belum faham betul lah. Dulu tajuk la haula wala quwwata illa billah. Pun tak ada Ini modal, yang Ustaz. Kita tak ada modal. modal kita kosong. So tu punya Allah. Tak ada modal, Dengan Ustaz. Allah punya takdir Allah kita. Oh, Kita ni kosong. Kan kita kata dulu la haula wala quwwata illa billah. Kita ada upaya. kan. Allah suruh kita solat, hayya ala solah. Apa jawaban kita? La haula wala quwwata. La haula wala quwwata illa billah. Kan itu. Ya Allah, engkau suruh kami solat, tapi kami tak punya daya, ya Allah. Mulut kami kelu. Kita tak boleh baca itu, tak boleh ni, tak boleh ni. La haula wala quwwata illa billah. Kecuali engkau bagi kami kekuatan. Betul? Kecuali engkau bagi kami keinginan. Kecuali engkau bagi kami ingatan. Itu Allah kata, oh karena hamba-Ku ni ingin, kalau itu, karena kita nak solat, Allah bagilah kekuatan tu. Kita diberi kemampuan berdiri, itu semua datang daripada Allah. Kita kosong. Kita tak punya modal. Selepas kita berusaha solat, kita mampu solat, akhirnya kita tak nampak. Kita tak nampak, tak melihat solat kita. Amalan kita. Kenapa? Kita mampu buat itu sebab Allah bantu, betul? Sehingga lepas solat, apa yang Allah suruh, yang Nabi suruh kita ucapkan lepas solat? Astagfirullah. Istighfar. Pelik tak pelik? Astagfirullah. Pelik tak pelik? Lepas beramal, kita suruh Astaghfirullahaladzim, ya Allah, Astaghfirullah. Coba hayati betul-betul paling yang mendalam. Kenapa kita suruh minta ampun? Kan baru kita solat. Seakan-akan begini ya, jangan sekian. Filosofi dia. Kita sedar, ya Allah, hamba-Mu tak punya daya dan kuat untuk buat suruhan-Mu. Kemudian Engkau bagilah modal untuk mampu berdiri, kekuatan untuk buat itu, buat ini. Kemudian hamba-Mu lakukan. Tapi hamba-Mu yakin, solat hamba-Mu ini masih jauh daripada sempurna sebagaimana yang Engkau kehendaki. Jangan-jangan hamba-Mu masih cuai sana sini. Tidak sebagaimana walau Engkau telah bagi kami peluang, bagi kekuatan. Ya Allah, jika solat hamba-Mu ini tidak sesuai dengan apa yang Engkau kehendaki, minta ampun ya Allah, minta ampun ya Allah. Tengok. Orang seperti itu solatnya akan diterima malah. Kenapa? Dia melihat bantuan Allah tadi. Kan dia sudah menghayatilah wala quwwata illa billah. Betul kan? Sudah mendalam itu. Lainlah kalau orang tak faham ini, lepas solat pasti merasa sudah beramal. Ini bahayanya. Merasa sudah beramal, amalnya cantik, akhirnya jadi sum'ah, ujub. Waliyadzubillah, waliyadzubillah. Ya. Lepas solat disuruh istighfar, bayangkan. Kan pelik. Kalau lepas melakukan dosa suruh istighfar itu senang nak faham. Ini lepas ibadah. Ibarat kita nak niaga, kata nak niaga, kita ingin untung banyak, kita tak punya modal. Lalu ada orang bagi kita modal. Tak apalah cik, kalau awak nak buat kedai saya bagi. Kalau perlu biaya saya bagi. Kalau perlu beli barang apa-apa yang nak dijual, saya antar. Semua 100% kedai dengan isinya itu orang bagi. Namanya. Selepas itu kita jual. Lepas jual itu pun kamu perlu pembantu untuk pelayan. Ya tak apa, perlu tuan. Saya antar. Berapa perlu pelayan berapa? 5 orang. Awak perlu untuk cashier? Ya, saya ini. Awak perlu bla bla bla.
diuruskan semuanya oleh A. Kita tunggu, tiba-tiba untung banyak. Coba, kita merasa hebat atau tidak sebetulnya? Hebat. Bila untung banyak. Hebat. Kita rasa hebat. Terus Tak ini. kita. Kita patut atau tak patut merasa hebat setelah Tak untung banyak? patut, tak patut. Tak patut langsung. Apa yang kita nak banggakan? Tak ada modal. Tak ada modal. Kita kosong. Orang punya modal. Bila kita untung banyak, kita tidak patut sama sekali, tak layak sebenarnya untuk bangga. Kan? Orang bangga itu karena dia melihat, dia fikir itu kejayaan dia. Walhal, sepatutnya bila untung banyak, dia ingat yang menolongnya. Terima kasih kepadanya. Atau bahkan mungkin minta ampun, minta maaflah Tuhan. Walaupun segala Tuhan dah beri, tapi mungkin untungnya tak banyak. Mungkin hambamu, diri ini malas sikit. Itu pun Tuhan yang bagi tadi, masih bagi lagi. Dah untung, bagi lagi. Upah lagi. Itulah ibaratnya kita dengan Allah tu. Kita tak punya apa-apa. Allah suruh buat pun Allah yang tolong semuanya. Kemudian kita, bila kita buat itu, katakanlah tidak sesuai dengan apa yang kau kedaki dan kita sedar Allah ampunkan. Bila yang kita buat atas pertolongan Allah tadi, karena kita bersungguh-sungguh sesuai dengan kata Allah bagi budak pahala. Orang yang melihat makna filosofi la haula wala quwwata billah, insyaallah ibaratnya ikhlas. Tapi kalau melihat amalnya, ya merasa sudah baiklah. Wah, saya banyak amal. Saya banyak tu. Rasa-rasanya memang sudah cukup bekalan. Bukan. Sehingga kata orang tasawuf, bila kita beribadah, tutuplah mata kita supaya tidak dapat melihat amalan kita. Tapi bukalah lebar-lebar agar kita dapat melihat pertolongan Allah. Kalau kita sentiasa melihat adanya pertolongan, kita pasti merasa belum punya amalan dan masih kurang bersyukur. Tapi kalau kita melihat amalan kita, wah sudah banyak. Rasa-rasanya tak adil kalau Allah tak masukkan surga. Wah, itu bahaya sekali tu. Kalau saya sampai fikir begitu, bahaya sekali. Dan Nabi telah bagi contoh. Nabi ibadah malam, solat sunat, hingga kaki bengkak, bukan? Kaki bengkak. Kan Aisyah radhiyallahu anha bertanya, heran. Ya Rasulullah, lima kalafta hadza. Kenapa lah engkau ya Rasul buat kerja solat macam ni kaki bengkak? Ibadah tak berhenti ni pasal apa? Apa tujuan kau? Kalau ghafarallahu laka min dzambik. Bukankah Allah telah ampunkan dosamu? Artinya, ya Rasulullah, jika engkau ibadah hingga bengkak kaki agar Allah ampunkan kesalahanmu, Allah dah ampunkan dah. Dosa dulu ke dosa akan datang, kamu dah tak ada dosa. Bila kamu solat seperti ini nak takutkan neraka, kamu ni tak akan masuk neraka ya Rasul. Jika engkau solat macam ini ingin masuk surga, engkau lah orang pertama masuk surga. Lalu buat apa ibadah macam tu? Apa jawaban Nabi? Afala akuna abdan syakura. Aisyah, bukankah aku ini belum menjadi hamba Allah yang syukur? Tengok. Nabi merasa belum jadi hamba Allah yang syukur. Itu luar biasa sebab Nabi lakukan tu semua bantuan Allah. Ibaratnya kita diberi kemudahan macam tadi, tapi untungnya tidak sebagaimana dikehendaki oleh yang bagi kita mudah. Jadi kita sebenarnya bukan siapa-siapa di hadapan Allah. Kita ini bukan siapa-siapa di hadapan Allah. Kalau kita memahami la haula wala quwata illa billah. Gitulah. Tapi kalau la haula wala quwata billah hanya di mulut, ya pasti kita merasa sudah, wah saya sudah hebat, saya banyak itu, banyak ini. Walha kita berapa itu? Saya bercakap itu pun karena pertolongan Allah. Tanpa Allah hendaki saya tak. Nah, sekarang saya diberi kekuatan kemampuan Allah untuk bercakap. Kan? Ini anugerah Allah nih, Dan pilihan di tangan saya. Saya mau bercakap elok ke tak elok ke? Saya mengumpat ke, saya mencaci ke, saya baca Quran, itu pilihan kita.
Bila saya kemudian ucapan saya dengan yang baik-baik dan Allah bagi pahala, nah itu takdir Allah lah. Itu kehendak Allah lah. Bila saya gunakan kemampuan Allah kepada saya bercakap untuk yang tak baik-baik, saya dapat dosa, itu pun kehendak Allah. Tapi kehendak Allah yang Allah berikan pada kita itu Pilihan kita. sesuai dengan apa yang kita pilih. Jadi Allah tidak salah, yang salah kita karena kita akan dipertemukan sesuai dengan pilihan kita. Sebab itu bila orang buat baik atau buat tak baik, bukan atas dasar pilihannya, tak ada rekod. Ya. Orang buat baik atau buat tak baik, tapi bukan atas pilihannya. Itu tak ada catatannya. Jamaah tidur, lalu mengigau khatam surah Yasin, ada ke pahala? Ada. Ada pahala? Ada. Tak dapat kenapa tak ada pahala? Itu mimpi. Ada Ustaz. Karena bukan pilihan orang itu, bukan pilihan kita. Hmm. Ada pergi pula tidur, memaki-maki. Sumpah serapah, tak tahu siapa dia maki. Tapi ingatlah, dia lagi tidur. Ada dosa? Tak. Tak ada. Karena bukan pilihannya. Sebab itu pilihan itu penting. Setiap amalan mesti keluar dari pilihan. Dan bukan, contoh, itu taruhan. Atau orang buat baik atau buat jahat karena dipaksa. Dipaksa mana bukan pilihan dia. Maka tidak berdosa. Dan tidak dapat pahala kalau buat. Ada orang mabuk. Mabuk itu sendiri hukumnya haram. Tapi orang tu tangan diikat, kaki diikat, lalu dimasukkan 2 botol. 2 botol masuk. Apa namanya ni, arak. Ya Allah. 2 botol tuak. Kalau arak kurang cepat mabuk, ini tuak. Tuak dah cepat mabuk. 2 botol, ya mestilah mabuk teler lah. Dibuka lepas tu dipam pula masuk ke orang. Okey, kalau kita tanya fiqah, adakah minum arak itu dosa-dosa? Yalah. Apalagi sampai teler katanya. Tapi orang itu dipaksa, bukan pilihan dia. Tak berdosa orang tu. Telan dia. Ya. Kenapa tidak berdosa sedangkan dia mabuknya teler? Dia minum bukan pilihan dia. Dipaksa. Siap. Tengok itu agama tu. Demikian juga orang ibadah. Buat baik tapi terpaksa, tak dapat pahala. Hati-hati bab ikhtiar tu. Itu penentu segala-galanya. Jadi jangan sampai ada rasa terpaksa bila buat baik. Terpaksa itu tidak boleh. Tidak boleh. Kalau terpaksa mana kan bukan karena Allah kan, pasti karena yang lain. Jadi untuk memudahkan jamaah sekalian, tadi tentang qada qadar tapi semua itu ada kehendak Allah. Coba jamaah lihat ya. Di bawah tu kalau tidak. Dalam nota tidak ada ya. Tempoh hari Plaza nyatakan, yakni kisah Umar itulah paling baik sekali. Faham Umar tentang qada dan qadar, saya sangat mudah difahami. Tempoh hari kan saya sampaikan hadis Umar tu. Ketika hendak Pergi tempat. nak pergi Syam itulah, kan? Umar nak pergi Syam, kemudian ada Tahun. punya tahun kan. Di situ adakah hadisnya? Dalam nota tu? Ada tak ada lah. Saya tak terus hadisnya ya. Hadisnya sebenarnya panjang jam sekalian ya. Saya ringkasnya begini. Hadis itu sahih. Riwayat Bukhari. Dalam Fathul Bari karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani diulas panjang lebar itu. Adanya pada Abi Hurairah daripada Ibnu Abbas. Anna Umar Ibnu Khattab radhiyallahu anhu kharaja ila Syam. Bahwa Umar beserta rombongannya nak pergi keluar pergi negeri Syam sebagai ketua negara. Ya. Hatta idza kana bisa'in laqiyahum ra'ul ajnad. Sehingga apabila sampai di tengah jalan lah maknanya dah separuh jalan lah. Dijumpai oleh ketua tenteranya yang ada di Syam. Sebab itu nak melawat tentera di negeri Syam.
ketua tentara Panglima Perang namanya Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Yang kan nama dia Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Itu panglima perang Umar yang bertugas di Syam. Fabaruhu anal wabaq qad waqa'a bi Syam. Dia memberitahu bahwa pandemik sedang melanda negeri Syam. Penyakit ini. Qala Ibnu Abbas, lalu Ibnu Abbas berkata, memberi komentar, qala Umar berkata, ud'ul li muhajirin al-awwalin. Sekarang beginilah, Umar berhenti, tolong panggil semua muhajirin. Muhajirin, tolong panggil semuanya untuk dekat Umar. Fada'ahum fatasyarahum wa akhbarum anna wabaq qad ma'a fi Syam. Mereka Umar bertanya pada mereka musyawarat, apa tindakan yang patut dilakukan? Nak meneruskan perjalanan ke negeri Syam kah? Di sana ada wabak penyakit, ada pandemik, atau nak balik ke Madinah? Diajak musyawarat lah sahabat-sahabat muhajirin yang mengikuti rombongan Umar ini. Mereka sahabat ini berbeza pendapat, fahtalafu, macam-macam cadangan lah. Macam-macam cadangan. Yang macam sekarang inilah. Yang macam-macam cadangan itulah. Siapa yang jadi kerajaan. Macam-macam cadangan. Fahtalafu. Faqala ba'duhum, sebagian mereka kata, qad kharaja li amrin wa la naru an tarji'a anhu. Umar, kita telah keluar daripada Madinah, negeri Syam itu karena urusan negara, urusan agama. Tak sepatutnya kita balik ke Madinah. Tak boleh Umar, tak boleh. Kita kena teruskan juga. Walaupun di Syam ada wabak, penyakit, ada pandemik, begitulah. Sebab kalau kita pergi, bila Allah kehendaki sakit, ya kita sakitlah, tu takdir Allah. Bila Allah takdirkan tak sakit lah. Kata pendapat yang pertama. Wa qala ba'dhum ma'aka baqiyatuna sahabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala naru an nuqdima ala hadzal wabah. Dan sebagian mereka berpendapat tidak amil-mu'minin, tak boleh. Kita kena patah balik ke Madinah. Kerana di negeri Syam ini berlaku pandemik, bahaya. Kita tidak boleh pergi ke tempat yang sedang berlaku penyakit. Nanti kita semua sakit, susah. Kita mesti balik ke Madinah. Faqala tafi'un anni, lalu Umar kata, ya sudahlah. Itu kata muhajirin terbagi dua pendapatnya. Sekarang tolong panggil sahabat Ansor. Sebab ada sahabat-sahabat Ansor yang mengikuti. Sahabat Ansor pula dipanggil. Lalu diajak musyawarah oleh Umar. Orang Ansor pendapatnya ada dua. Ada kumpulan Ansor yang mencadangkan terus pergi saja ke Syam, tak boleh dibatalkan. Ini tugas negara, tugas agama. Yang satu kumpul lagi bercadangan balik ke Madinah. Samalah kedua-duanya. Kedua dengan alasan masing-masing. Lalu Umar AS, panada Umar fin nasi ini usabun adhari wasbaq alaiha qala Abu Ubaidah bijarah. Setelah lama bincang, akhirnya besoknya Umar menetapkan mengambil keputusan. Kerana mesti pilih satu di antara dua. Nak pergi atau nak patah balik. Dan pendapat cadangan pun ada dua. Pengikutnya ada dua cadangan itu. Sama-sama kuat. Nah, di sinilah kebijakan Umar. Umar pilih yang mana ni. Kemudian Umar akhirnya menetapkan dia balik ke dia kata naro antar yang binasian luka di mu'alah hadabah. Kita balik aja ke Madinah. Kita patah balik ke Madinah, kita batalkan niat kita nak terus pergi negeri Syam. Ya tentulah yang mencadangkan agar Umar terus melakukan perjalanan ke negeri Syam, ya tak puas hati ya. Dan yang paling keras yang tak puas hati jadi panglima perangnya, namanya Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Dia kata, afiraran min qadarillah. Inilah Umar, adakah engkau nak melarikan diri daripada takdir Allah? Engkau nak melarikan diri daripada Allah. Kita pergi negeri Syam, bila Allah takdirkan sakit, sakit. Bila Allah takdirkan tak sakit, tak sakit. Kenapa engkau mesti balik ke Madinah? Adakah ini bermakna engkau nak melarikan diri pada qada dan takdir Allah? Umar kata, lau ghairuka qalaha ya Abu Ubaidah, Abu Ubaidah bijarah. Kalaulah bukan engkau yang cakap, yang tanya macam tu kepada aku. Umar koma di situ. Dia koma, tak habis cakap. Abu Ubaidah,
Kalaulah bukan engkau yang tanya macam itu pada aku, tak tahulah, mungkin Umar maksudnya aku akan tala kau, mungkin begitulah. Nasib baik kau. Engkau pula si panglima perang pula yang malah menanyakan perkara itu. Yang sepatutnya engkau faham kenapa aku memilih balik ke Madinah. Lalu Umar kata, "Naam, ya. Kalau kamu tanya aku, adakah aku hendak melarikan diri pada takdir Allah?" Jawabannya iya. Nafirru min qadarillahi ila qadarillahi. Aku hendak melarikan diri daripada takdir Allah yang satu kepada takdir Allah yang satunya. Makin bingung sahabat. Melarikan diri dari takdir Allah yang satu kepada takdir Allah yang satunya. Apa maksudnya? Ara'aita law kana laka ibilun habata wadiyan lahu wadi daum mafasudna wa ukhra jadba aisa ra'ata khasbar ra'ata bi qadarillah wa ra'ata ajbah ra'ata bi qadarillah. Lalu Umar bagi contoh ada 2 bidang tanah itulah. Tapi dalam matan yang lain Umar bagi contoh. Ada 2 bidang tanah. Sebelah kanan tanahnya subur. Tuh tumbuh-tumbuhan banyak, rumput banyak. Sebelah kiri tanahnya tandus, kering keruntang. Tumbuh-tumbuhan tak ada, rumput pun tak hidup. Sekarang kamu nak menggembala unta. Bila kamu gembalakan unta, kamu lepaskan unta kamu ke sebelah kanan, maka unta kamu akan dapat makan, kenyang semuanya, gemuk-gemuk semua. Maklumlah sebelah kanan itu adalah subur tanahnya dan rumputnya banyak. Bila kamu lepaskan unta kamu sebelah kiri, unta kamu akan kelaparan, mungkin mati karena rumput tak ada. Rumput tak ada. Kamu tahu tak, bila kamu lepaskan unta kamu sebelah kanan dan makan kenyang-kenyang semua gemuk, itu takdir Allah. Dan bila kamu lepaskan unta kamu sebelah kiri, semua kelaparan, mati, mungkin mati, itu takdir Allah. Sekarang kamu nak pilih mana? Pilihan di tangan kamu. Kamu nak lepaskan unta kamu sebelah kanan ke sebelah kiri, itu di tangan kamu. Tengok Umar memberikan penjelasan tentang takdir. Luar biasa. Luar biasa. Itulah yang dimaksudkan. Jadi jika unta itu gemuk-gemuk dan kenyang, itu pun takdir Allah selepas kita memilihnya yang itu. Bila unta dilepaskan sebelah kiri, tanah gersang tak ada rumput, dan unta itu lapar, mungkin ada yang mati, itu pun takdir Allah karena kita memilih yang itu. Masalahnya, kenapa kita pilih melepaskan unta sebelah kiri, akhirnya mati? Kenapa tak pilih lepas sebelah kanan? Maksudnya, kenapa kita memilih terus pergi ke Syam juga? Yang nanti Allah mungkin takdirkan kita sakit. Kenapa kita tak pilih balik ke Madinah? Yang takdir Allah, kita sehat. Betul, kita pergi Syam pun jika Allah takdirkan sehat, sehat. Bila Allah takdirkan sakit, sakit. Balik Madinah pun, kalau Allah takdirkan sakit, sakit. Kalau Allah sehat pun, sehat, betul. Tetapi menurut sunnatullah, di sinilah pentingnya sunnatullah yang kita telah jelaskan tempoh hari. Menurut sunnatullah, ini sunnatullah itu ketetapan Allah juga. Orang yang mengelak daripada penyakit, itu takdir Allah menurut sunnatullahnya sehat. Orang yang mendatangi penyakit, menurut takdir Allah itu sakit. Kita tidak boleh mencampakkan diri kita dalam penyakit, lalu kita mengharapkan takdir Allah kita sehat. Itu menyalahi sunnatullah. Paham di situ? Paham ya? Kita ingin kenyang. Menurut sunnatullah, takdir Allah kenyang itu bila kita makan. Itu sunnatullahnya. Kita ingin takdir Allah kenyang, tapi kita tak mau makan. Itu menyalahi sunnatullah. Walaupun kita kata, tapi kalau tak makan pun, walaupun tak makan, bila Allah takdirkan kenyang, kenyang juga. Itu tak paham akidah. Itu keyakinan pada takdir yang salah. Jadi kalau lapar jangan makan, kalau dahaga jangan minum. Tunggulah nanti Allah takdirkan kenyang, kenyanglah. Itu namanya fahaman Jabariyah. Fahaman Jabariyah jamaah sekalian, yakni orang Islam yang fahamnya manusia ini bersifat macam robot, gitulah. Jabariyah. Jadi fahaman fatalisme dipanggil. Dalam aliran Jabariyah itu ya dengan fatalism.
Fatalisme tak ada. Lawannya yakni apa namanya? Qadariyah. Kalau Qadariyah itu fahaman yang meyakini manusia ini punya kebebasan seluas-luasnya. Allah tidak campur tangan. Allah beri kebebasan manusia untuk memilih dan Allah tidak campur tangan. Itu Qadariyah. Semua gunakan akal, itu fahaman Khawarij, Qadariyah, Mu'tazilah. Yang satu fahaman Jabariyah, manusia ini dianggap macam robot. Semua ditentukan oleh Allah dan tidak ada pilihan sama sekali. Kedua-dua fahaman dalam akidah telah ditolak karena sesat. Yang betul yakni fahaman ahli sunnah wal jamaah. Yang kita selalu fahaman yakni kita berusaha. Allah juga yang menentukan. Kan begitu kan? Itu faham ahli sunnah wal jamaah. Kita sakit, berusaha untuk sihat. Nanti sihat atau sakit, Allah yang menentukan. Kita lapar, kita berusaha untuk makanlah. Nanti jadi kenyang atau tidak, Allah yang menentukan. Kita belajarlah, rajin-rajinlah. Nanti pandai atau tak pandai, Allah yang menentukan. Itu namanya ikhtiar digabungkan dengan tawakal. Sementara yang Jabariyah itu, kejayaan hidup itu hanya perlu tawakal aja, Pak. Ikhtiar tak payah sebab tak ada maknanya. Ikhtiar itu tak ada maknanya bagi Jabariyah. Karena macam robot. Robot sudah disetkan masak aja lah. Karena memang robot itu diprogram untuk masak. Tuh macam robot apa yang di kedai-kedai makan itu sekarang sudah canggih itu. Pelayannya pakai robot. Dan bolehkah itu suruh menyapu? Tak reti. Sehingga bagi Jabariyah ni, orang masuk neraka ke masuk surga, itu sudah tak ada, tak payah, sudah terpulang pada Allah nak masukkan ke mana. Sehingga ikhtiar manusia ini tidak berguna sama sekali. Masya Allah, sesat itu. Yang satu pula, wah bebas, sebebasnya. Mau sehat, kamu berjaya atau tidak, itu 100% di tangan kita. Allah sudah tidak campur tangan di situ. Nah, kita yang di tengah-tengah itu. Tapi kadang-kadang orang tak tahu yang ekstrem kanan Jabariyah pun tidak, Qadariyah pun tidak, karena ahli sunnah pun tidak. Yang tidak itu contohnya macam ini. Tadi saya contohkan. Bila ia sehat, apa sehat? Awak ni tak sehat. Yalah, macam mana sehat? Hari makan saya jaga. Makan saya jaga, tidur saya cukup. Saya rajin naik tangga 100 kali. Berpeluh-peluh, tak cukup itu. Saya pergi ke belakang rumah, pindahkan batu, letak depan rumah. Habis depan rumah, pindahkan lagi belakang. Nak cari peluh. Saya jalan sehari-hari. Ya, sehat. Sehat. Memang saya layak, saya berhak sehat. Karena saya jaga kesihatan. Wah, jadi kesehatan itu disebahkan kepada dirinya. Diklaim itu bila sehat. Lain bulan jumpa pula kawan. Awak macam tak sihat, yang sakit. Macam mana awak boleh sakit ni? Takdir. Awak boleh buat takdir. Ini bukan fahaman ahli sunnah wal jamaah pun bukan, Qadariyah pun bukan, Jabariyah pun bukan. Tak fahaman apa ini. Itulah yang sering banyak laku macam tu. Bila susah aja takdir Allah. Bila senang, klaim itu kejayaan diri. Saya berhak mendapatkan. Memang saya berhak menikmati kejayaan saya. Saya sudah lama bertugas semua susah. Sehingga kalau saya punya macam ini sekarang, memang berhak. Bila jatuh lingkup, macam mana boleh lingkup? Takdir. Subhanallah. Itu belum tepat itu ya. Pemahaman itu masih salah itu ya. Masih salah. Jauh daripada kebenaran. Memang tidak mudah ya kalau tidak dipahami dengan betul-betul. Baik, ada yang ditanyakan lagi? Ya, memang saya khawatir kalau tak faham atau salah faham. Saya takut salah faham atau saya takut dapat faham yang salah. Ada mungkin yang masih ini belum jelas. Yang masih abu-abu. Belum jelas, masih abu-abu.
Tajuk. Ada A, B, C. Di kawan sekolah daripada tadika, sekolah rendah, sekolah menengah, SPM pun sama, major sama, masuk universiti sama, ini sama. Sekali dah belajar semua tak sama pula. Ada yang jadi ada yang senang, ada yang setengah senang, ada yang susah. Kenapa ya nasib hidupnya tak sama? Walau dulu belajar sama. Kita mungkin senang okeylah, cuma itu yang senang tu ialah dia rajin. Patutlah dia berjaya, tengok karier dia. Karier dia hebat tu. Kerjaya dia, wah, cemerlang. Pasal dia rajin. Habis itu macam susah tu, macam mana baru belajar. Itu takdir lah. Apa boleh buat, takdir macam ini, memang salah je sekarang tu. Cakap tu jangan lagi. Jangan lagi. Sebab itu kena faham betul. Itu pilihan dia tanpa dia sedari. Saya yakin memang tidak ada orang yang memilih jadi gagal. Tidak ada. Betul ya? Tidak ada orang memilih jadi sakit. Tidak ada. Tapi kenapa tadi saya katakan kalau dia sakit itu pilihan kita? Nah, ini kita sering kali bila disebut pilihan itu mesti diucapkan. Bukan. Pilihan tidak sebenarnya diucapkan. Yang berlaku pada diri kita ini bukan bergantung dengan apa yang kita ucap. Saya ingin sihat. Kalau kita jadi sihat hanya kerana kita cakap saya ingin sihat, tak ada orang sakit. Betul? Betul. Sihat itu ada tidak nanti Allah takdirkan sihat itu bergantung pada sunatullah yang kita ikuti. Sunatullah untuk jadi sihat itu mesti gini. Kalau Quran ada, kulu, makanlah. Jangan tak makan langsung. Washrobu, minumlah. Tapi wala tusrifu, jangan berlebih-lebihan. Itu sunatullahnya. Kemudian yang lain pula, kulu halalan thayyibah, makan yang halal dan yang thayyib. Halal itu dari segi hukum hakamnya, boleh atau tidaknya, dari segi syarak. Thayyib itu satunya dari segi manfaatnya kepada tubuh badan. Sebab ada benda yang halal tapi tak thayyib bagi kita, ya jangan makanlah. Walaupun benda itu thayyib bagi orang lain. Wah, kawan itu cendol durian lah. Dia minum cendol pulut durian. Halalkah? Tidak? Halal. Thayyib atau tidak? Thayyib lah bagi anak muda itu. Wah, buahkan dia. Maklum, udah badannya sehat. Imuniti tubuh tinggi. Wah, makin makan lagi sehat. Maklum dia. Mana? Cendol pulut durian halal, thayyiban bagi orang tu. Tapi bagi kita agak-agak halal atau tidak pulut durian? Halal. Thayyib atau tak thayyib? Thayyib atau tak thayyib? Sikit lah, sikit. Thayyib tak thayyib. Doktor kata, Cik ni walaupun ni halal jangan makan ya. Jangankan makan cik, dengar pun tak boleh kata doktor. Dengar pun tak boleh sebab cik ni penyakitnya gini-gini ni. Menurut sunatullah, kalau cik makan ini penyakit dia akan jadi gini-gini. Itu sunatullahnya. Lalu kita langgar. Melanggar itu maknanya kita telah memilih sakit, bukan memilih sehat. Itu yang saya masukkan pilihan itu. Pilihan itu bukan saya pilih sehat, bukan. Cara hidup kita ini sesuai dengan sunatullah atau tidak. Orang pergi daripada KL ke JB bawa kereta, semua orang pasti menghendaki, menginginkan, memilih selamat hingga tujuan. Pasti. Tak ada yang mengharapkan aksiden. Tak ada. Semua masih ingin selamat. Nah, ingin selamat adalah sunatullahnya. Ceritanya mesti bagus. Bagus mana baru, bukan baru ya, mana ya cerita yang baru, yang bagus lah. Bagus, bukan baru maknanya apa?
Good Ya, keretanya condition. sehat lah. Okey, keretanya sehat. Okey, kereta sehat. Keretanya sehat. Pengemudinya pun sehat juga. Yalah, good condition, sehat lah. Sehat, semua sehat. Ya, tidak mengantuk, tidak ini. Brake okey semua. Seat belt dipakai. Patuh pada peraturan jalan raya. Patuhi itu had laju. Had laju patuhilah. Di situ lah, kata 90, 90 lah. Tak boleh potong, tak boleh potong. Tak boleh berhenti, tak boleh berhenti. Patuh. Patuh betul. Ya. Itu ada kurang, jalan tak ada tulis kurangkan laju. Ya, dikurangi ya kelajuan. Ini fahamannya salah. Di situ ada saya buat kurangkan laju, dia kata, ini kurang laju lah, malah dipecut. Ada salah faham kan? Saya buat tulisan dia kurangkan laju. Dia faham, kurang laju, suruh laju lagi. Tengok dia luar. InsyaAllah bila dipatuhi semua itu dalam sunatullah, selamat sampai destinasi. Tengok. Dia ingin selamat, lalu dizahirkan melalui usahanya selamat. Ini ingin selamat, tapi tengok, kereta tak sehat. Keretanya tak sehat. Dia sendiri mengantuk. Mengantuk. Bawa kereta sambil tengok handphone. Tengok. Handphone. Kemudian pula brake dibuang. Brake tu dibuang. Dia kata kalau brake makan lambat sampai. Leceh ada brake, lambat sampai. Lalu motong suka hati, lalu sebelah kiri. Tidak aksiden. Bila aksiden tiba, nasib, takdir. Memang dah tercatat dah mahfuz, ini takdir. Disalahkan takdir. Menyalahkan takdir itu dosa jemaah sekalian. Menjadikan takdir sebagai kambing hitam. Itu dosa. Seakan-akan Allah memperlakukan dirinya zalim. Walhal itu yang diminta oleh Allah adil. Adil karena Allah bagi pada orang tadi sesuai yang dia minta. Dia minta aksiden, Allah bagi aksiden. Adil lah. Tapi orang tu kata, saya tak minta aksiden, saya minta selamat. Mulut awak minta selamat, tapi perbuatan awak tu minta aksiden. Kita minta aksiden, Allah bagi aksiden. Adil. Bukan malah, ini takdir lah, sabarlah, Allah uji. Uji apa ke benda? Inilah pemahaman itu sering kali berlaku dalam masyarakat Islam. Dan itu dianggap remeh. Wah, berat sekali itu. Mengkambing hitamkan takdir itu termasuk dosa. Itu dosa. Bukan begitu cara memahami takdir Allah. Dan orang yang tadi hati-hati sampai selamat, alhamdulillah, syukur. Karena dia merasa keselamatan itu betul-betul pertolongan pada Allah. Ini syukur. Bukan karena dia pandai bawa kereta, bukan. Bukan karena kepala, dia tidak mengklaim pada dirinya. La haula wala quwata illa billah. Begitulah. Dan sekarang terpulang, nak aksiden ke nak selamat? Terserah. Kedua-duanya nanti takdir Allah. Nak pandai atau nak bodoh? Pilih. Kedua takdir Allah. Nak sakit atau nak sihat? Pilihan dari kita. Keduanya takdir Allah. Nak berjaya atau nak gagal? Pilihan kita. Keduanya takdir Allah. Terpulang apa yang kita pilih. Dan kita baru tahu apa yang takdir Allah buat kita selepas kita melakukan ikhtiar sesuai dengan pilihan kita. Betul ya? Kecuali takdir yang kita tak boleh ubah. Karena kita tak ada pilihan. Takdir mubron, contoh ajal, kematian, itu tak boleh. Inilah. Tak boleh ubah. Oleh sebab orang tidak ditanya oleh Allah, kenapa awak mati umur 40? Tak ada pertanyaan itu, tak ada. Kenapa awak mati umur 75? Kenapa awak meninggal umur 100? Tak ada pertanyaan. Kenapa awak umur 15 tahun sudah mati? Itu tak ditanya. So, itu takdir mubrom. Kalaupun ada pertanyaan tentang kematian, jika kita melakukan asbabnya, itu baru ada pertanyaan. Mati umur 25. Apa sebabnya? Sebenarnya dia terjun daripada tingkap karena frustrated. Masalah apa terjun daripada tingkap? Ya, karena pak war dia tak hantar bunga sempena hari jadi.
Karena pak buahnya lupa nak ucapkan happy birthday umpamanya. Itu ditanya perbuatannya tu lah. Perbuatan bunuh diri itu yang ditanya, bukan kematiannya. Kematian orang karena bunuh diri itu pun takdir Allah. Kematian orang karena sakit tua itu pun takdir Allah. Kematian orang karena mati di medan perang itu pun takdir Allah. Kematian orang karena aksiden, karena penyakit pun takdir Allah. Kematian itu tidak boleh diubah. Tetapi perbuatan-perbuatan yang menjadi asbab kematian itu mungkin ada yang kita dipertanggungjawabkan. Ya, contoh karena dia sengaja. Katalah dia tak mau makan. Marah sungguh, akhirnya ikutlah budaya orang kafir namanya mogok makan. Ya, mogok makan. Mogok makan ya. Mogok makan, mogok lapar. Mogok Macam itu ada sikit ni. mogok makan lah. Ya. Makan lapar. Mogok makan. Mogok makan. Lapar. Lapar. Kalau mogok lapar itu mana tak mau lapar makan dia itu mogok lapar. Ya iyalah. Penggunaan di Malaysia. Contoh driver taksi mogok, mana dia bawa taksi ke tidak? Tak bawa. Tak bawa. Oh, pekerja semuanya mogok, mana pergi kerja atau tidak? Ya. Tak pergi kerja. Lepas itu mogok lapar, mana orang tu mau lapar atau tidak? Tak mau, makan aja. Untuk lapar. Jadi mogok, kalau mogok makan, mana tak mau makan. Jadi orang mogok makan, katalah. Dia lapar, tapi tak mau makan. Karena mungkin nak demonstrasi. Makan itu ada dan halal, thayyiban. Hingga dia masuk hospital, masih tak mau makan, masih tak makan, hingga mati. Tahu tak, orang itu akan ditanya. Hukumnya bunuh diri. Ya, hukumnya bunuh diri. Kenapa? Ia melakukan perbuatan yang menjadi asbab kematiannya. Sedangkan Allah kata, jangan bunuh diri kamu. Walaupun kematian itu Allah yang menghendakinya. Kematian itu kehendak Allah. Tanpa kehendak Allah, orang tak boleh mati. Nah, di sini kena faham ni. Jadi kematian memang tak boleh. Jadi itu takdir lah, kita boleh ubah lah. Sebab itu Quran pun kata, tak boleh cepat, tak boleh lambat. Walaupun. Tapi yang saya heran sampai sekarang lah, daripada masa belajar sampai sekarang, yang saya heran dia ini pahaman orang. Yang saya pelajari saya yakin karena yang mengajar juga pandai. Dalam kitab itu. Dalam Quran ini jamaah sekalian, kelahiran dan kematian, kelahiran kita dan kematian itu Allah sebut dengan bahasa yang jelas, ajalun musamma. Apa makna ajalun musamma? Ajalun musamma apa artinya? Tahu mana ajalun musamma? Masa yang telah Tetapkan. ditetapkan. Maknanya tak boleh cepat, tak lambat kan? Iya, ya. Kematian pun ajalun musamma. Cepat pun tak boleh, lambat pun tak. Kelahiran, baby lahir. Itu pun Allah kata ajalun musamma. Hadis Nabi pun ajalun musamma. Maknanya tak boleh cepat, tak boleh lambat. Tapi yang palingnya hingga hari ini saya coba memahami tapi tak faham. Kenapa dalam bab kelahiran orang sering kata, dia lahir, dia cepat 3 hari lah. Dia awal 3 hari. Sebab kalau doktor kata sebenarnya tanggal 10. Ini tanggal 7 dah lahir. Ya Allah. Ada pula, tak, dia lahir lambat 1 minggu. Sebab doktor kata minggu lepas. Iya katanya. Tapi peliknya, tak ada yang berani kata orang mati. Dia mati cepat 2 hari lah. Kenapa yang itu? Itu sampai sekarang saya tak faham apa yang dipahami orang. Ini mungkin orang itu lebih percaya pada apa kata Allah pada kata Quran. Quran kata ajal musamma. Masa kelahiran itu Allah dah tetapkan. Tapi kita kata, doktor kata ini sudah waktunya nih. Mau tak mau kena dipaksa.
Dan itu praktiknya tuh. Pada zaman Nabi tidak ada, jamaah sekalian. Pada zaman sahabat tidak ada. Pada tabiin tidak ada orang dipaksa ini. Saya pernah cerita dulu. Kawan saya, namanya Mukhlis Hudaf. Apa nih? Siapa yang bergeruh ni? Ada orang tertidur. Mute. Nak mute mah. Siapa? Ada orang tertidur, Ustaz. Itulah. Elok tunjuk semua video baru nampak. Ini contoh ya, jamaah. Sampai sekarang kenapa saya tak faham. Dan saya coba memahami apa yang dilakukan oleh setengah orang Islam. Bila bab kelahiran, dikata boleh cepat, boleh lambat. Lambat 2 hari lah. Cepat 3 hari lah. Tapi bab mati tak ada orang kata. Hatta dokter pakar pun tak ada yang beri cakap. Kan? Jangan-jangan mungkin pasal orang tu lebih percaya masa kelahiran ditetapkan oleh doktor, gamaknya lah. So, doktor kata, oh ini 3 hari bulan nanti bersalin. Sekali 3 hari bulan tak bersalin, belum bersalin, 5 baru, lambat 2 hari lah. Doktor dah kata. Dengan kata itu ketetapan agaknya. Bukan itu hanya ramalan. Ya. Itu kan hanya prediksi manusia. Ini pada zaman Nabi tak ada orang dipaksa untuk lahir jamaah selagi belum rasa nak melahirkan. Betul. Dan ini bukan perjalanan daripada zaman sekarang pun orang alim. Contoh ya, saya berikan contoh. Kawan saya namanya Mukhlis Hudaf. Beliau itu cucu kepada maknya seorang ustazah. Mana tahu agama. Ayahnya seorang hakim mahkamah agama. Mahkamah syariah dipanggil. Mahkamah syariah qadhi. Atuknya ulama yang sangat terkenal, Pak Kiai dipanggil. Namanya Kiai Haji Hasbullah. Hebat semua. Ada pondoknya, murid. Ketika kawan saya Mukhlis Hudaf ini dalam kandungan ini cerita dia lah. Masuk 9 bulan ibunya belum berasa nak melahirkan. Ya dibiarlah. Masuk 10 bulan belum rasa melahirkannya. Ya cek dokter biasalah. Dokter kata sihat afiat, tak ada masalah. Dia tidak dipaksa. Ayahnya, suaminya yang seorang hakim pun taklah. Apalagi atuknya. Quran dah beritahu ajalil musamma ya sudah. Akhirnya berapa jam? 1 tahun lebih. Berapa hari macam tu lah. Baru terasa melahirkan, kemudian baru dilahirkan. Jadi dalam kandungan 1 tahun lebih. 12 bulan. Bayangkan. Itu kemudian ada pakcik dia. Pakcik dia namanya Mukhlas. Mukhlas Hasbullah nama dia. Itu lagi dahsyat. Ceritanya Mukhlas 13 bulan. Abangnya ada Maghfur Hasbullah. Itu 14 bulan. Dan ini bukan anak orang awam. Anak Pak Kiai, ada pondok dan diyakin pada Al-Quran. Lahir tak ada apa-apa, ibu sihat. Sama ada sunatullah atau apa walau alam. Budak yang dalam kandungan lebih daripada biasanya. Biasanya kan 9 bulan lebih sikit. Ini 1 tahun, ada 14. Ya Allah, otaknya geligah semua. Mukhlis Hablu Hudaf, namanya Mukhlis Hudaf itu zaman sekarang. Digelar oleh pensarah saya dahulu, masih sekolah menengah sama keluar sekolah lagi. Dia tak pernah khatam sekolahnya. Belajar tak pernah khatam. Sekolah menengah sepatutnya 6 tahun. Mulai pada tingkatan 1 hingga tingkat 6. Itu 6 tahun lah baru boleh keluar dan boleh masuk sambung universiti lah. Baru tingkatan 3 masuk ke 3 hilang, keluar tak tahu ke mana. Satu kelasnya saya. Dah tak tahulah, mungkin belajar tidak, wallahu alam lah. Ya, anak orang keluarga alim. Tiba-tiba kita masuk daftar universiti, dia juga register kat situ. Sama lagi di universiti. Minimum di universiti kalau ialah untuk dapat degree 4 tahun lah, minimum 4 tahun. Baru saat masuk tahun kedua sudah hilang, drop out lagi. Tak tahu ke mana. Saya pelik sungguh. Rupa-rupanya. Dia tu belajar sekolah tak pernah punya buku. Yang ada buku kitab tak ada. Dia hanya buku ya tulis sikit dia dengung aja. Tapi bila periksa tak pernah fail. Sentiasa nomor satu.
Bahkan Ustaz Badri, almarhum Ustaz Badri dipanggil, dia itu walking dictionary katanya. Semua pelajaran itu macam dia hafal. Jadi macam tak minat belajar. Karena macam dah. Ya Allah. Sekarang jadi ulama, punya pondok besar, murid ramai. Saya belum kesempatan ziarah pada dia, tak tahu alamnya, tapi kenal. Muridnya ramai. Jadi kita tak tahu dari mana belajarnya. Yang peliknya satu sih. Rupanya beliau menguasai 5 bahasa. Ada kawan kita bagi tahu 5 bahasa. Tak tahu di mana belajar. Okeylah kalau bahasa Arab yang tahulah kudu nak kiai. Bahasa Inggris dulu pernah belajar. Tapi macam bahasa Jerman, bahasa Perancis, bahasa Belanda, macam mana tak ada guru ni? Jadi kita tahu setelah ada duta-duta asing, katalah duta Belanda datang mula pondoknya, dia cakap dengan ambassador Belanda ini bahasa Belanda, ada Jerman bahasa Jerman. Dari mana dia belajar? Maghfur Hasbullah, pak cik dia, yang hampir 14 bulan dalam kandungan. Sekolah yang formal darjah 6, itu pun tak tamat, tak habis. Sama Pak Cik. Iya, 6 apa ni sekolah rendah sepatutnya 6 tahun kan. Ini masuk darjah 6 tak tak tamat. Jadi tak ada bersinji lah. Tu hilang tak tahu mondok ke mana. Akhirnya jadi mubalik terkenal, pensyarah terkenal kan. Saya masih ingat masa dulu mengikuti, dan dia jadi wakil rakyat dan jadi speaker. kalau di sini panggil speaker Dun. Kata dari mana budak ni pandai? Sama ada itu memang sunnah kehendak Allah, budak yang dalam kandungan lebih dari biasanya otaknya geliga atau walam. Tapi yang saya kagum sampai hari ini, betul-betul keluarga Pak Kiai tadi percaya hadis, percaya Al-Quran. Sebagaimana mati tak boleh cepat, tak boleh lambat, Allah tentukan. Kelahiran pun demikian juga. Jadi tak itulah tadi. Nak dikatakan orang awam, dia ni keluarga pandai-pandai. Ialah kalau orang awam kan dipaksa doktor kata, doktor kata tahu, esok lahir tahu. Esok kena bersalin. Kawan tu tak nak bersalin, apa macam mana? Tak boleh. Wallahu a'lam lah. Saya tidak, sampai sekarang tidak tahu. Itu takdir. Ada namanya takdir mubrom ya. Sebenarnya kita tak ada pertanyaan lah. Di akhirat tak akan ditanya. Bumi pusing seperti ini itu takdir mubrom. Kita tak ada. Yang ditanya itu biarnya takdir yang di bawah pilihan kita, yang mukhayyar. Contoh Umar tadilah. Bila dah tahu di negeri Syam ada berlaku wabak penyakit, ada pandemik yang mudah berjangkit, menurut sunatullah orang akan dijangkiti apalagi tengah-tengah wabak yang itu. Lalu dia pergi, itu salah itu. Itu melanggar hadis Nabi, la darar. Jangan kamu melakukan tindakan yang membahayakan diri kamu, menyalahi hadis Nabi. Wala tulqu biaidikum ilal mahlukah. Jangan kamu campakkan diri kamu dalam kebinasaan, menyalahi Al-Quran. Walaupun itu berlaku atas takdir Allah, Umar balik ke Madinah menyelamatkan diri. Karena menurut sunnatullah, bila orang mengelak daripada musibah, selamat. Jadi takdir Allah. Jadi Umar memilih berlari daripada satu takdir ke takdir Allah yang lain. Jadi takdir depan kita ni bukan satu, jemaah sekalian. Takdirnya banyak. Yang takdir mukhayyar ni lah. Ada mu'alaq ni banyak. Tapi orang memilih takdir hanya satu. Itu susahnya. Dan lebih susah, lebih salah lagi bila mengaitkan takdir atau menjadikan takdir sebagai kambing hitam bila berlaku benda yang dia tak suka. Itu takdir Allah. Dan contoh takdir yang kita tak boleh mengelak apa je macam. Contohlah yang baru berlaku 2-3 hari ini di Indonesia, kasihan sungguh. Di Cianjur ya. Di Cianjur dulu saya ada kawan di Cianjur. Masa sekolah dulu. Kan berlaku gempa bumi di Jawa Barat Cianjur. Ya lebih kurang 60-70 km dari Bandung. Kan hancur tu di Cianjur gempa bumi. Baru 2 hari lepas. 200 lebih orang meninggal. Puluhan ribu rumah runtuh. Masih ada kurang 200 orang yang bertumbuhan tertimbus oleh bangunan. Sangat-sangat. Itu takdir. Bukan kita boleh pilih. Macam nak pilih bumi macam itu keadaan dia. Apalagi di tanah Jawa, sepanjang tanah Jawa sampai Sumatera, itu kan ada dipanggil
ring of fire. Di bawah tu jadi cincin api. Jadi ibaratnya orang Jawa dan orang Sumatera dua itu duduk di atas telaga api lah. Yang bila-bila masa memang boleh. Itu tak ada yang tak boleh dielak. Gempa bumi macam mana nak menahan? Menahan dari sebagainya. Sudah? Sudah faham betul ya? Kalau yang masih ada ragu-ragu, yang sikit-sikit boleh ditanyakan. Saya beri masa. Nah, saya lebih suka macam ni, jadi saya tak tahu apa yang jamaah belum tahu. Sebab tujuan belajar memang untuk tahu apa yang belum tahu kan. Kalau yang sudah tahu tak payah ingin tahu. Gitu ya. Oke, sekarang kalau sudah, kita baca yang berikutnya. Lihat dalam nota, kita akan baca yang seterusnya. Yakni bermula daripada mana ni kita lihat. At-Tabari. Bermula daripada qala al-Imam At-Tabari. Itu sudah ya? Sudah. Selepasnya. Qala al-Allamah Abdurrahman As-Sa'di. Ada ya? Sudah. Yang bawah sekali Ustaz. Dah al-Allamah Abdurrahman As-Sa'di. Sudah. Al-Alamah dah. Abdurrahman As-Sa'di dah. Oh, jadi bermula pada Wasami Allah. Yang last kali. Oh, yang bawah, yang bawahnya tu. Yang bawahnya tu. Okey. Wasammallahu, bagi baris. Wasammallahu ar-ruju'a ilaihi firarat. Itu ya kan? Okey. Wasamma dan menamakan Allah ar-ruju' kembali ilaihi kepadanya, Allah namakan firaran. Allah namakan kembali pada Allah sebagai kalimat istilah firar. Kembali kepada Allah itu Allah namakan dengan nama al-firar. Dalam Quran itu dah surah Az-Zariyat 50 tu. Apa sebabnya? Li'anna firruju'i li ghairihi anwa'ul makhawif wal makarih. Ya. Kerana balik rujuk. Rujuk atau balik bagi selainnya itu adalah jenis rasa takut dan al-makarih, sesuatu yang dibenci. Ini terjemahan harfiahnya. Struktur bahasa Arabnya begitu bila dimelayukan secara harfiah, tapi susah dipahami. Kalau susunan Melayunya begini aja, sangat mudah. Kembali kepada Allah dinamakan firar. Karena apa? Karena kembali atau firar itu maknanya termasuk jenis rasa takut. Bila orang lari, itu makna itu adalah jenis mengekspresikan rasa takut kan, terhadap sesuatu yang dia benci. Nah, ini kaitannya dengan hati lah. Kalau orang melarikan diri pada sesuatu, itu adalah bentuk nyata. Itu bentuk nyata, itu ekspresi rasa takut dalam hati orang itu terhadap sesuatu yang dia benci. Okey. Wa firruju ilaihi anwa'ul mahab. Sedangkan kembali kepada Allah, lari kepada Allah, itu yakni bentuk ekspresi daripada rasa sayang dan ingin rasa selamat dan aman, wasaadah dan kebahagiaan,
wal fauz dan kejayaan. Bahasanya memang bahasa agak tinggi ya Mas kan. Saya ulangi. Contoh, kalau ada seorang kanak-kanak, ya umurlah dalam beberapa tahun, 4 tahun, 5 tahun. Diajak jalan-jalan ibunya di pasar raya ke pasar malam ramai orang. Lalu takut pada seseorang karena ada orang tu nak pegang menakutkan. Budak tu ketakutan. Takut, mestilah lari. Melarikan diri pada orang yang tak dikenal takut tadi, lari kepada ibunya. Betul kan? Lari daripada seseorang, lari kepada ibunya. Yang mereka dilari daripada seorang tadi, pas itu adalah ekspresi ketakutan dirinya terhadap sesuatu yang dia tak sukai. Betul kan? Orang tadi. Kemudian lari kepada ibunya itu ekspresi mahabbah, cinta. Ekspresi keinginannya untuk mendapatkan rasa selamat, rasa aman, rasa tentram. Betul kan? Itulah yang maknanya keadaan jiwa, suasana batin. Suasana batin, kondisi psikologi budak itu mana firor. Lari dari sesuatu kerana rasa takut dari sesuatu yang dia benci kepada sesuatu dikarenakan ada rasa cinta, ingin rasa aman, ingin rasa selamat, kejayaan dan seterusnya. Nah, fayafirul abdu min qadaihi, dan larinya seseorang hamba daripada qada Allah wa qadarihi dan qadarnya ila qadaihi wa qadarihi kepada qada dan qadarnya yang satunya. Contohnya dikatakan oleh Umar itulah. Umar melarikan diri daripada qada Allah yang satu, yakni tak jadi meneruskan perjalanan ke negeri Syam. Itu mana melarikan diri lah. Itu adalah bentuk rasa khawatir yang ada dalam diri Umar, rasa takut yang ada dalam diri Umar terhadap qada Allah yang dia tak sukai. Apa qada Allah yang tidak disukai? Bila pergi ke Syam akan sakit. Itu qada Allah yang Umar tak sukai. Maka Umar lari balik ke Madinah. Apa yang mendorong Umar untuk lari ke Madinah? Ya, karena itu ada keinginan, suka kepada rasa aman, rasa selamat, dan itu juga qada Allah Subhanahu wa taala. Coba di mana salahnya tindakan Umar? Bukankah tindakan Umar itu betul-betul karena kefahaman tentang qada dan qadar yang paling jitu? Tidak seperti setengah orang tempoh hari. You tak payah takut pada corona, pergi aja. Kalau Allah tak mati, mati. Kalau tidak, tidak. Apalagi kalau Allah takdirkan kita mati masa sujud di musala. Masih sahid. Tengok. Jauh sekali pemahamannya tentang qada qadar dengan apa yang difahami Umar. Umar ini sahabat Nabi. Khalifah Amirul Mukminin dijamin masuk surga. Mungkin kalau orang yang tak itu hidup pada zaman Umar, mungkin Umar itulah marah tu. Dari mana kita Umar marah? Sedangkan panglima perangnya pun yang tak setuju dengan tidak Umar pun, Umar kata, kalaulah bukan engkau Ubaidah yang cakap, tak tahulah macam mana aku nak bangun. Itulah, jadi seakan-akan macam betul, seakan-akan orang tu imannya kuat. Tak payahlah, ini masjid itu mana boleh, kita kena buka, kita kena ramai-ramai berjamaah. Walaupun waktu itu kata corona sedang merebak. Kenapa kita kena takut? Kalau Allah takdirkan sakit, kita sakit. Lagi pula kalau ada yang mati masa kita sujud dengan corona, ya mati syahid. Kalau Allah takdirkan sakit, kita sihat, Allah sehat. Coba. Betul ke kepercayaan kepada qada Allah seperti itu? Salah. Seakan-akan qada Allah itu hanya satu. Lagi pula ya. Dalam agama ini jamaah sekalian, dalam agama ini jangankan pergi surau. Jangankan pergi surau. Solat sekalipun boleh ditangguhkan dalam keadaan tertentu. Ya. Orang musafir itu susah apa juga.
Apalagi musafir zaman sekarang. Tak susah karena naik kendaraan, naik kapal terbang pula tu. Sampai tidur dah sampai destinasi. Kan? Senang, tak ada kesusahan, tak ada kekhawatiran. Itu pun Allah kata, tak apalah, karena awak musafir, walaupun waktu zuhur dah masuk, kalau kamu tak nak solat zuhur sekarang pun tak apa. Tangguhkan aja lah, nanti gabunglah dengan solat asar. Tengok. Bagaimana agama memberi kemudahan. Ini jelas-jelas akan menimbulkan madarat, kesusahan dari segi sunatullah. Bila berkumpul ramai-ramai, karena sedang berlaku pandemik, dilanggarnya dengan alasan nak solat. Coba. Inilah bahayanya ya, yang masihan kalau agama tidak dipahami dengan sempurna. Ya contoh ayat ini. Tidak ada orang yang suka qada Allah yang buruk. Betul, qada Allah yang buruk, qada yang buruk sekalipun, sesuatu yang buruk itu pun qada Allah juga. Sakit itu kan qada Allah juga, yang kita tak suka kan. Wabak penyakit di Syam, boleh penyakit, itu qada Allah yang kita tak suka. Maka Umar kata, ya kita kena lari karena ada rasa takut kepada qada Allah yang kita sukai. Yang kita sukai apa? Sehat, rasa aman, rasa tenang, dan sebagainya. Baik. Tolong underline kalimat berikutnya ini. Wa kullu man khifta minhu fararta minhu. Tolong di underline ini. Wa kullu man khifta minhu fararta minhu illallah ta'ala. Wa kullu, jangan salah barisnya ya. Wa kullu man khafta minhu, bukan khafta, khifta. Wa kullu man khifta minhu, ada yang baca khafta sebab khafa ya khafu. Khafa ya khafu khafta, beda juga baca khifta. Wa kullu man khifta minhu fararta minhu illallahu ta'ala. Apa artinya agaknya? Tolong terjemahkan. Tolong terjemahkan. Paragraf mana Ustaz? Ya? Paragraf yang mana tu? Selepas ayat tadi? Ya, yang sedang saya baca ini. Oh. Yang saya baca tadi, wasammallahu ruju'an ilaihi firaran li ana ruju' ilaihi ghairi anwa'ul makhawf wal maqari wa fi ruju' ilaihi anwa'ul mahab wal amni wa sa'ada wal fauz fa yafirul abdu min qada'i wa qadari ila qada'i wa qadarihi wa kullu man khifta minhu farata minhu ila Allah taala. Ada? Ya, ada. Ya. Oh, Coba tolong itu saya kata tolong disimak. Okey, tolong macam mana terjemahannya agaknya? Farata minhu ila Allah taala. Wa kullu man khifta minhu, dan siapa yang merasa takutnya darinya, lari darinya kepada Allah Ta'ala. Inilah tu kecuali ya, inilah kecuali. Okey. Yang lain mungkin? Siapa ni yang... Okey, silakan. Yang lain siapa? Boleh. Cikgu, boleh cikgu? Cikgu Zakma, boleh? Apa terjemahnya? Siapa ni melatih harfiah? Dah lama tak harfiah ni. Siapa takut lah? Siapa yang takut? Boleh. Boleh, cikgu Zakma. Coba tolong terjemahkan. Apa artinya agaknya? Ini salah pun tak dosa. Baca ini salah pun tak dosa. Khafta tu takut kan Ustaz? Khafta. Ya. Wa kullu man tu sesiapa saja yang takut lah kan? Takut. Baik. Wa kullu man khifta minhu fararta minhu illallahu ta'ala. Itu underline. Artinya wa kullu man, dan tiap-tiap
siapa yang Baiklah. khifta engkau takut minhu daripadanya, dan setiap orang atau setiap makhluk ke atau setiap benda ke yang engkau takut daripadanya, farorta minhu, pasti engkau akan melarikan diri daripadanya. Betul tak betul? Dan setiap orang yang atau setiap makhluk yang atau setiap apa sajalah yang kamu takut darinya, pasti kamu melarikan diri daripadanya. Betul salah? Faham? Orang yang takut daripadanya pasti melari dari. Setiap orang atau setiap makhluk, mantu bolehlah tukar makhluk pun bolehlah. Setiap makhluk yang engkau takut daripadanya, pasti engkau melarikan diri daripadanya. Betul? Kalau takut kepada Allah, pergi lari pada dia. Kulluman tu untuk maksud merujuk kepada perkara yang kita takuti ya. Ya, okeylah, bahasa mudahnya gini je lah terjemahan Melayunya. Setiap makhluk yang engkau takut darinya, pasti engkau melarikan diri daripadanya. Paham Ustaz. ayat itu? Betul. Contoh. Anda takut harimau. Contoh. Adakah Anda mendekati atau melarikan diri? Lari. Larikan diri. Lari. Contohnya kita takut rugi. Niaga takut rugi. Adakah kita berusaha mendekati untuk rugi atau melarikan diri daripada kerugian? Mengelak. Faham. Mengelak, betul. Kita. Kita takut ulau. Kita nak duduk dengan ulau atau lari? Lari. Kita takut orang yang zalim. Kita nak berkawan rapat-rapat dengan orang zalim yang hadir kena ketuk atau nak pindah rumah. Pasti lari kan? Ya. Illallahu ta'ala. Ini. Kecuali Allah. Kalau kita takut pada Allah, jangan kita melarikan diri daripada Allah. Tapi larilah kepadanya. Allah. Betul kan? Betul. Ini kalimat yang betul. Jika kita lari daripada sesuatu, pasti kita ingin melarikan diri daripada sesuatu itu. Tak akan dekat-dekat. Kecuali Allah. Kalau kita takut daripada Allah, apa yang kita takut daripada Allah? Kemurkaannya. Kalau kita takut kemurkaan Allah, macam mana caranya? Lari kepada kasih sayangnya. Kalau kita lari daripada Allah, apa yang kita takut daripada Allah? Siksanya. Wah, kami takut pada siksa Allah. Macam mana nak menyelamatkan diri daripada siksa Allah? Ya kita mesti melarikan diri lah. Macam mana caranya? Lari kepada pengampunannya. Begitulah maksudnya. Kita takut kepada siksa Allah. Kenapa? Karena dosa. Dosa banyak. Habis macam mana supaya kita selamat daripada siksa Allah? Larilah. Macam mana melarikan diri? Lari kepada pengampunannya. Dekati pengampunannya. Apa itu? Taubat. Itulah maksudnya. Lari daripada Allah kepada Allah itu maksudnya begitu. Sebab setiap benda yang kita takuti, pasti kita akan melarikan diri daripada benda itu. Kecuali pada Allah. Artinya di sisi Allah itu ya Mas kan? Di sisi Allah ada sesuatu yang kita takut, yang kita takuti, yang kita mesti melarikan diri daripadanya, dan ada sesuatu yang kita disuruh lari mendekatinya. Begitu maksudnya. Bahasa mudah, Allah ini punya sesuatu. Yang punya sesuatu yang kita mesti takuti, yang kita mesti jauhi, dan Allah punya sesuatu yang kita mesti dekati, kita mesti cari. Allah ada azab. Allah tu ada azab. Allah sini kata. Allah juga ada pengampunan. Tengok. Jadi kalau kita kita mesti lari daripada azab Allah, larilah kepada pengampunannya. Jadi itu sebab kalau kita diazab, dah itu takdir Allah lah, karena kita pilih diazab. Lari pada takdir Allah yang satu. Apa takdir yang Allah yang satu? Pengampunannya. Allah ada neraka.
Tapi Allah juga ada surga. Wahai manusia, ada kamu ingin dekat neraka atau lari? Ya Allah, kami ingin lari daripada neraka-Mu, ya Allah. Aku ingin melarikan diri, ya Allah. Tapi bagaimana, ya Allah, supaya aku ini dapat menjauhkan diri pada neraka-Mu? Allah kata, ya dekatilah surgaku. Lari kepada surgaku. Tidak ada bukan satu kejujuran, bukan satu keikhlasan, bukan satu kesungguhan. Orang ingin melarikan diri daripada neraka Allah jika ia tidak berusaha mendekatkan diri pada surga Allah. Itu mustahil. Mustahil. Orang tidak akan selamat daripada neraka Allah hanya karena takut neraka Allah. Salah satu tanda kejujuran, keikhlasan orang itu takut pada Allah, takut pada neraka Allah, yang dia itu ikhlas, mesti ia bersungguh-sungguh mencari surga Allah. Jadi lari daripada qada Allah yang satu kepada qada Allah yang lain. Lari daripada siksa Allah kepada pengampunannya. Lari daripada neraka Allah, lari menuju kepada surganya. Itu sifat Allah. Dan itulah hidup yang paling berjaya dalam hidup. Masalahnya, manusia ini ada yang ini yang paling ideal ya. Yang paling ideal, lari menjauhkan diri, takut ke neraka, dengan cara lari mendekatkan diri kepada surga. Itu paling ideal itu. Nomor satu paling hebat tuh, nomor satu tuh. Ada yang kedua, ini paling teruk. Tidak melarikan diri daripada neraka Allah dan tidak melarikan diri kepada surga Allah. Itu paling teruk itu. Nomor dua. Nomor tiga, dia ingatlah takut kepada neraka. Takut kepada neraka. Tapi tak ada usaha melarikan diri dengan laju-laju ke surga Allah. Itu teruk lah tu. Itu teruk. Ada pula orang yang bersungguh-sungguh lari menuju surga Allah. Lari kepada surga Allah, lari kepada Allah. Tapi tidak melarikan diri jauh-jauh daripada neraka Allah. Ya, apa maknanya? Contoh yang mudah. Sholat rajin. Beramal soleh rajin. Itu mana lari kepada Allah lah tu. Lari nak masuk ke Allah. Tapi riak pun istiqomah. Coba macam mana? Beramal rajin, riak istiqomah. Itu contoh orang lari kepada Allah, kepada surga, tapi tak lari daripada neraka. Di mana tempatnya nanti? Dalam sebelum surga ini jamaah sekalian, ada tempatnya neraka. Orang hanya boleh masuk surga jika orang itu telah bebas daripada neraka. Dan neraka ini di dalam Al-Quran digambarkan, dah bahasa mudah, bahasa moden lah. Neraka ini digambarkan, neraka ini punya gravity yang maha dahsyat. Daya tarikan yang sangat dahsyat. Bumi ada daya tarikan. Panas itu kan ada daya tarikan. Kan? Neraka itu tempat yang sapar, punya gravity yang luar biasa dahsyatnya. Sehingga bila ada calon penghuni masih jauh pun, neraka ini sudah Ditarik-tarik. makik melolong, tarik. Sehingga orang yang nak keluar dari neraka itu kena ditarik dengan kuat. Dan bahasa faman zuhziha minan nar. Zuhziha itu maknanya menjauhkan, mengeluarkan, menarik, memisahkan dengan pantas. Karena neraka ini cengkamnya sangat kuat. Itu pelik itu. Ingin masuk surga, lari cepat-cepat masuk surga, tapi tidak melarikan diri daripada neraka. Macam mana? Sebab itu al-firar minallah ilallah. Al-firaru minallahi ilaihi. Fafirru ilallah. Larilah kamu kepada Allah dengan cara melarikan diri daripada yang dimurkai oleh Allah. Itu kalau istilah bahasa ayat kauniyah, Umar kata melarikan diri daripada qada yang satu yang tak kita sukai kepada qada Allah yang satunya yang kita sukai. Kedua-duanya qada Allah. Neraka Allah sediakan bagi hambanya yang memilih neraka, surga pun Allah sediakan bagi hamba yang memilih surga. Terpulang, dan kita ini masih diberi peluang untuk memilih.
Sebab itu nikmat yang terbesar, termasuk nikmat terbesar dalam hidup di jamaah sekalian, nikmat pilihan. Itu paling besar. Selagi kita masih punya pilihan, atau Allah masih beri kita pilihan, nak pilih yang mana ya? Pilih buat ke tak buat? Pilih lurus ke bengkok? Pilih jujur ke pilih bohong? Kan? Pilih rajin ke pilih malas? Pilih ikhlas ke pilih riak? Itu peluang yang ada. Pilihan itulah yang nikmat yang menentukan orang itu masuk surga atau masuk neraka. Ya, orang masuk surga pun karena dahulu memilih surga. Wahal masa itu dia boleh memilih neraka kalau dia mau. Orang di akhir masuk neraka itu karena pilihan dia di dunia. Wahal masa itu kalau dia mau, dia boleh pilih surga, ada peluang. So pilihan itu nikmat yang luar biasa. Itu dalam hadis Nabi SAW. Saya pernah sampaikan ketika di kelas lain ya, mungkin yang kelas Jumat pernah dengar itu, dahulu pernah cerita tentang qada. Qada pernah kita bicara penyelibat juga dahulu ya, neraka dan ahli surga. Kecuali fa innahu bihasbil khaufi minhu. Sebab itu karena mereka rasa takut, karena rasa takut daripada siksa Allah, yakunul firar ilaihi, maka dia pun lari kepada Allah. Karena takut siksanya, lari kepada Allah. Takut siksanya, lari pada kepengampunannya. Lari pada nerakanya, lari pada surganya. Ini Nabi kata apa? Dalam surah yang kita, ini tajuknya surah Ad-Dariyat ayat 50 di atas ya. Di ujung tu Allah berfirman, suruh Nabi beritahu, inni lakum minhu nadhirum mubin. Sesungguhnya aku bagi kamu daripada Allah nadhirun, pemberi peringatan, mubinun yang nyata. Aku ini, kata Nabi, mundhirun lakum min adzabillah. Aku ini adalah pemberi peringatan bagi kamu daripada azab Allah. Wa mukhawwifun bayyinun nadhara. Dan aku ini menimbulkan rasa takut pada kamu tentang bayyinun nadhara, peringatan yang nyata. Jadi Nabi hanya memberi peringatan, tapi kita diberi pilihan, sama ada nak ingat atau tidak, terpulang. Nabi kata, aku hanya memberi peringatan ini dan ini, tapi pilihan di tangan kamu. Bila kamu pilih yang kiri, kamu dapat kiri, dan itu takdir Allah. Bila kamu pilih yang kanan, kamu dapat yang kanan, dan itu pun takdir Allah. Bila kamu dapat takdir yang tak baik, jangan salahkan takdir, karena itu pilihan kamu. Allah Maha Adil. Allah hanya beri kepada hambanya sesuai dengan apa yang diminta dan diusahakannya. Boleh dipahami insya-Allah? InsyaAllah. Boleh ya? Jadi itu saja. Nampaknya jemaah sekalian yang mungkin masih belum dipahami, boleh disimpan dahulu pertanyaannya. Nanti kita boleh bincangkan sama-sama. Wallahu a'lam. Yang selepasnya itu ada sebutkan penjelasannya mimmal firar. Nanti kita baca mimmal firar. Wa ila ainal firar. Wa kaifa yakunul firar. Dari apa kita lari? Kemana kita akan lari? Dan bagaimana cara kita melari? Bahasa Melayunya. Dari apa kita mesti melarikan diri? Kemana kita hendak melarikan diri? Dan bagaimana cara melarikan diri itu? Nah, ini tajuknya. Ini tajuk ini tak biasa lah. Saya tahu tajuk ini tak biasa. Jadi ceritanya hanya cerita lari je. Apa tajuknya tu, apa surah tadi? Cerita lari. Lari pagi ke lari petang? Lari-larilah. Ustaz, perkataan lari tu, kalau kita lari. Ini kita lari pada Allah. Ya, ada lari yang maknawiyah, ada lari yang hisiah. Lari maknawiyah, jogging tu lah. Jogging ke, morning walk ke, hisiah, fizikal, sehat. Lari kepada Allah yang maknawiyah, itu lari rohani. Itu kayaknya dengan pengembaraan rohani. Penggembaran rohani. Dan itu juga boleh menyehatkan rohaniah. Kalau jasmaniah perlu sehat, bila nak sehat perlu lari.
maka jasmani rohaniah pun kalau nak sihat kena lari. Kena lari. Begitulah. Jangan hanya jihad sihat jasmani dengan lari tapi rohaniah tak pernah lari. Sakitlah, demam je rohaniah. Mudah-mudahanlah diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ustaz Nabil lah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu bisyaitonir rajim. Al-'asr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.